Chwng tini kaisa meet, press meet khaimani karon hwnkhe miya o norok nukkhana chwng TSF bai TISF milwi kaisa TBC board o Roman script bagwi choba khailaimani. O choba khaiphuru chwng bai president kok rwkha je bo chwng bai malaina bagwi, malai chwng bo bai malai kok rok salaikha, tamo tamo kok rok salaikha ba tamo bo kok saka chwng obono chini president sai khna rwnai, bini ang president sanai o kokno sai khna rwna bagwi bono jora rwjago. Jotono belai khe hambai, tini oro phai manjakmani bagwi. Tini chwng jotono saimano je chini Tripura o kaisa kwbangma issue wng tongmani, kaisa matter no twi kaisa burning issue wngwi tongmani, amo wngkha khe Roman script. Chini TBSE bai CBSE board o je kaisa subject tongmani Kokborok subject, abono tam bai swinai, amoni bagwi kaisa confusion wngwi chini je haste haphangni borok abono Tiprasa je rwngsrwngnai rokno biyal khainani bagwi kaisa sep naitugwi tongmani tei protibadi khoroknwi nukkhana, kwbangma news channel rogo nukkhana, borok mane mana khai tongmani, Roman script bai swikhe wnglak, FIR khainai amo hai rok hinwi. Amoni bagwi chini je TISF tongmani, je tei kubuni student union rok, TSF rok, TSU rok joto mili protest onek khailaikha chwng. Khailaimani yagulo chwng miya jephuru TBSE je board no gherao khaikha, jephuru abono bondo khaina hinwi chwng thangkha. Karon chini demand onek din dhore manijakya wngwi tongmani. Kintu omo kaisa onek chikonsa matter tongo. To aboni bagwi chwng miya thangkha chini TISF, TSF rok thangwi chwng jephuru gherao khaikha. Aphuru aroni president chwngno kok rihorkha je o 10 tarikh ni bising borok notification tikhlainai. Se chini Tripura ni je rwngsrwngmani tongmani nogo, school rogo jotono aphuru norok Roman bai bo swi mannai, Bangla bai swina muchungkhe Bangla bai swi mannai. Mane jar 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 ichha, je jeta comfortable amo bai swi mannai. Amoni bagwi chwng tini o jaga ringjakmani karon chwng saimanna dorkar tongo, borok tabukno saimaya khuna. Miya tamo salaikha, tamo salaiya. Omono nokni hoite chwng joto thani no awai khaikha. Omo to chwng mankha, haiphano omo chini permanent solution ya kho. Chwng taklai jodi omo khaiphano chwng textbook bo tabuk Roman script bai swi hinwi chwng bono sanai. Karon sudu Roman script bai chwng sima bai ya, chwng boi bo chwng porina nangana, chini boi bo Roman script bai wngna nangana. Chwng amorok bono demand khainai phainai salo, teibo chwng khai thanai, omo chini paithakya. Question khe Bangla bai tongnai. Taklai to board ni exam ganawi tongkha. Aboni bagwi question paper swnamna bagwi to omo kaisa kainwi ya, kwbangma joto Tripura se rohorna hwnkhe tabuk chwng aswk jora tei gosi phaikha je thik ase this year chwng Bangla bai consider khainai question paper, kintu next year ni simi khe chwng omo tei gosina hato. Hachingbo nwng saka kwbangma political issue kebengma rok tongmani bagwi kebengjagwi tongo. Phiyaba nukjakha TBSE board o khoroksa Tiprasano doctorate najak bo letter swimani tongo, Devanagari bai se exam wngmani wngthun. Nwng bono tamo kok kwcharnai ba tamo kok sanani muchung? Je Doctor Atul Debbarmani bini letter ang thani o mankha, bo tamo sakha. Kintu bo kaisa chwng tamo chini society o chwng khoroksa doctor hwnkhe chwng belai no bono sijak nukjak hinwi mano. Haiphano bini je omo mane bo pori phuru bo Roman script bai pori phai, bo to Delhi porimani wngkhana. Hwnkhe nwng nije khe Roman script porikha, nwng aphuru Devanagari porikha hwnkhe aphuru to bo aswk tabuk manglak kha ba doctor wngna tabuk jodi bo Hindi bai ba Devanagari bai swi rok hwnkhe bo dukano, bithi dukano bithi maya wngnai. Chini kunu bithi dukano Devanagari bithi choliya, joto Roman script bai no bithi swijago. Doctor wngwi chini society ni kaisa sijak nukjak borok wngwi bo omo hai khaimani belai no chaya. Nwng tabuk chini desh ni ba chini o Tripura ni cherok no chini Tiprasa rok no jodi advance samna hwnkha hwnkhe tabuk desh by desh tokkor se wngwi tongo. Boro tokkor competition, joto jaga se competition wngwi tongo. Chwng jehetu o competition tikina hwnkha hwnkhe chwng tamo khaina nang chini cherok no chwng pura je desh o tamo choli tong, pura world o ta sudu Roman script simi se choli. Chwng je kunu jaga thang khe Roman script comfortably chwng sai mano. Kintu chini je Bengali script ba Devanagari, Devanagari khe India choli mano, abo India phano North India se choli. North India phano joto jaga choliya, chini North East o choliya, choliya, Delhi rogo kisa main center rogo choli, South India to kwrwi nang. Tabuk chwng kubun jaga phano thani Kashmir digi rogo aro aswk choli, aro Urdu no bisi choli. So amo chini India phano se kaham khe proper khe samung khai. Borok jeta demand khaimani amo to khaimano bongni amo hak tongo. Haiphano chwng chini TISF ni wngwi chwng saka je o jaga norok ichha khe Devanagari phano swidi question paper, Bangla bo swnamdi, Roman script bo swnamdi, chwng keboni against ya. Norok bui student rok jeta comfortable amo bai swinai. Amono tini gosina hwnkha, amoni bagwi chwng TPSC board no belai no hambai. Tei chini chwngno jara logi rinai bubagrani dagimung bai chwng omo khaimani bubagrano hambai. TSF rok bo fight khaikha, bongno bo hambai. TSU rok bo kwbangma thaka, bongno bo hambai. Tei civil society jara okra rok bo chwng bai omo teibo kotor fight khaina bagwi chwng already ready tongmani. Omo jotono tei rikha, omo bagwi wngliya. Civil society joto motharokno hambai. Miya tumung TPSC board ni president gosiwi riya je Bengali Roman bai phano swimano, Bengali phano swimano hinwi gosimung riya khe norok tamo khlai kha miya? Kwbangma jaga kok chaplaijak tongmani, sudu student union ya, teibo okra chakra rok kwbangma miliwi no omo kaisa kok chapjak tongmani, kwbangma yapri kotor teibo senani bagwi. Hai phano tabuk jehetu borok kok rikha, chwng 10 tarik jora naisingnai. Jodi notification nokhorya hwnkhe chwng aboni bagwi teisa step na. Tabuk phano kwbangma chwrairok buma bupha bwkhao kirima tong tongkheno, tamni bagwi tentative time simi rijak hwn, by heart paper work ba notification ongkhornani bagwi tei 4 din tongkho. Norok chwrairokno tei buma bupha songno tamo kok kwchanai paithak? Cherairokno to chwng saka jara rwng swrwngwi tongnairokno, jara school rogo tak je board exam rinai. Kunu wanna kwrwi nok nokni je porina tongo nok preparation khaidi. Tei parents rok bo norok bo ta wanadi. Tei bagi tension chini borok yakar di, chwng tongo no, chwng student ni kaham bagwi, chwng student ni kaham nainani bagwi, student ni kaham nainani bagwi. Chini kam ano o jaga tini barja rijak kha, ano o jaga Tripura ni je chini Tiprasa rokni je no paimani. Ang ani duty ang khai tongo no, wanna nangya. Chini okra, chini bubagra jotoni bagwi no Tiprasa ni bagwi no chwng fight khai tongo. So, nok khe ta wanadi jana jana school, college ni exam ni preparation nahadi, nok poridi, tei baki chwng doti doti no solution tikhlainai hinwi.